Sì, è solo che non ci sei ancora arrivata ma si ferma, lei si ferma giù, non ti preoccupare Brava, meglio, meglio, sì, dopo ti faccio vedere Brava, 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 sì, sì, non ti preoccupare Va bene, ottimo Sì Sì, però adesso butta fuori tutto, butta fuori le sbarre, butta fuori tutto, vai piano giù e buttale fuori Ok, vai, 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 lei si ferma, no, no, ferma, vai giù, vai giù, vai giù, vai, si ferma, è quasi appoggiata Oh, oh, mangkau, pecetti